lluvia celestial con oración de la mañana para iniciar nuestro día, martes 28 de mayo del 2024. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bendito Padre Celestial, me pongo ante tu presencia en este nuevo día que amanece para darte gracias por todo lo que haces en mi vida, porque me permites disfrutarlo desde el primer abrir de ojos. Esta mañana mi corazón quiere alabar tu nombre, Padre Celestial, porque siempre muestras que todo tiene una solución y porque tu divina misericordia me invita a hacerlo. Señor de mi vida, gracias porque a pesar de no ser el mejor ejemplo de testimonio de vida y santidad, tú me sigues escogiendo y mirando con el mismo amor de siempre. Padre Todopoderoso, gracias porque cuidaste de mi hogar de toda exposición peligrosa y porque pude compartir momentos con ellos, momentos que alegran mi vida, momentos donde pones a prueba nuestra unión y nuestro amor. Gracias por siempre ir adelante de nosotros, protegiéndonos de todos los males que interrumpan nuestros planes y visiones. Señor de mi vida, gracias porque tu misericordia y bondad nos recuerda constantemente que somos lo más importante para ti. Majestuoso Dios, sé tú quien guíe mis pasos en este día y quien no se aparte de mí ni un solo momento. Gracias por todas las cosas que me brindas. Gracias porque tu misericordia se derrama en mi vida. Y gracias porque nunca me desamparas. Gracias, bendito Padre, porque tú eres el único camino que debo seguir para alcanzar la felicidad. Padre amado, hoy mi corazón quiere alabarte y adorar tu santo nombre. Quiero decirte a través de mis alabanzas lo mucho que te amo. Quiero hacer todo lo posible por agradarte desde lo más sencillo. Soy instrumento tuyo, bendito Señor. Enséñame a llevar tu mensaje de amor y esperanza a los hermanos más necesitados del mundo, desde mi lugar de trabajo hasta mi hogar. Dios de amor, ayúdame a vivir mi día de la mejor manera posible, que mi alegría pueda ser contagiada a las personas que la necesitan, que pueda dar servicio a quien necesita mi ayuda, que mis palabras puedan servir de aliento a quienes empiezan el día con desesperanza. Hoy quiero ser el mensajero de tu amor, Padre eterno, que las personas puedan ver el reflejo de tu bondad y que eso motive a que te busquen incesantemente. Bondadoso Señor, deseo que todas mis acciones te agraden el día de hoy. Te pido que me des la fuerza necesaria
para que el dolor no pese más que tu gracia y la valentía para hacerles frente a todos los problemas que se puedan presentar. Este día cúbreme con tu amor y ayúdame a alcanzar la felicidad. Querido Padre, yo quiero ser feliz en tu nombre, en tu misericordia. Por eso te pido que tomes cada parte de mi vida y la transformes según sea tu voluntad. En esta nueva oportunidad que me otorgas, quiero ser transformado por ti y liberado de aquellas cadenas que me atan a un pasado oscuro e infeliz. Ayúdame, Padre de bondad, a brindar mi mano a otros, a quienes más lo necesiten. Ayúdame a usar mis dones en beneficio de mis hermanas y hermanos. Ayúdame a ser un instrumento de bondad en tus benditas manos. Que sea el que lleve consuelo a quienes sufren y paz a quienes están atravesando dolor. Divino Señor, regálame un día lleno de tu gracia y de tu paz para compartirla con todos aquellos que te buscan. Gracias por tu amor, por tu amanecer, por tu confianza en mí. Acompáñame en este que está por empezar. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. En estos momentos muchos estamos orando. En conjunto la oración es más poderosa. Dedica de corazón a Dios Padre tu petición personal de hoy, o también dar gracias por el milagro de la vida. Yo te acompaño diciendo: mi Dios Padre, Señor Jesucristo y Virgen Santísima, pido humildemente que acojan estas plegarias diciendo: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Importante dejar tu poderoso like, estar suscrito y tener activado la campanita para recibir cada día la oración de la mañana y de la noche. Gracias, y que nuestro Dios Padre nos bendiga en todo momento.